bön gepensioneerd. Ich kreeg de ierste kier pensioen. No, no, no. Toen ich det bedraag zoog, kreeg ich pien in de ierste veer letters van det waord. En wie veult ze dich dan, hè, wie de lèste drie letters van det waord? Jao, ein echte oen. Toen zag hae: "Jao, mer," zaet 'r, "doe kriegs toch ouch AOW?" Ich zèk: "AOW, aafgesjreve, opsodemietere en weggejaag." Ich zèk: "Ich wól blieve doorwirke. Det waor de einige plaats wo ich röstig kós slaope." Jao, en dan kums se thoes, hè. Dan kums se thoes. Jao, waat mós se dan doon? Jao, dan ligs se de ganse daag in bed. Hoor, die vrouw van mich, die haolde mich waal d'roet, hè. "Kóm oet det nes. Kóm oet det nes." Ich staon op, zaet de tomtom: "Keer óm, keer óm." Ich lèk mich neer: "U hebt uw bestemming bereikt." Ah, die haolt dich toch d'roet. Die haolt dich toch d'roet. Kóm ich de trap aaf, zie mer de gulp nog aope. Pak mien vrouw det tactisch aan, hè. "Zèk," zaet ze, "dien garagedeur steit nog aope." Zèk: "Höbs se ouch de Harley zeen staon?" "Nae," zaet ze, "waal de fiets mit die twieë laeg benj." Dan geis se get op de bank zitte. Nao 2 oer, stang ins op van die bank. De vot van dich, die slöp. Ich zèk: "Wo wèts doe noe van det mien vot slöp?" "Nou," zaet ze, "ich höb ze al e paar kier heure snurke." Jao, dan löps se get op en neer. Ze zaet: "Gank tuiniere." Ich zèk: "Tuiniere?" Ich zèk: "Ich kóm zo dök in de tuin det 't ónkroed nog nimmer durf te greuje." Ich zèk: "Ich vervael mich kepot vandaag." Vandaag, vandaag. Kiek ins verder door dan allein vandaag. Ich zèk: "Waorom dinks se det ich altied drie kratte beer koup in plaats van ein?" "Waorom geis se neet golfe," zaet ze, "mit de vrundj van dich oet Brunssum, Jo Palme?" Ich zèk: "Zouws doe wille golfe mit eine dae sjete löt, de bel in de struuk hölt, altied zaat is en minse beledigt?" "Nae," zaet ze, "dao ging ich ouch neet mit golfe." Ich zèk: "Jao, det wilt Jo Palme ouch neet."